Udah mai. Boleh mai. Nang uspa ke pura liak ke pura. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Nah, cocok. Nah, bisa kemudian. Yang penting buat panitia cocok ya. Pak, kenyang-kenyang bener di belakang, Pak. Pak, kok di sini lori-lori, berapa? Kenapa santapnya beda berdirinya, no? Dia sakit sing, Pak. Apa yu, yu? Apa kamu itu yu, yunya? Apanya? Kamu nggak tahu aku yu, kamu yu juga. Ih, kamu berapa? Oh, ih, ih, boleh marah, kan? Aduh. Tadi dah amul tadi. Oke, Om Swastiastu, saudara-saudara sami, Bapak Riki Rembang. Gini. Om Swastiastu. Ulang dia main Om Swastiastu. Om yang artinya ya Tuhan. Swasti yang artinya menjadi, astu yang artinya apa itu nah? Siapa? Om yang artinya ya Tuhan, Swasti yang artinya menjadi, Astu yang artinya lebih baik. Om Swastiastu ya Tuhan, semoga hambamu ini menjadi yang lebih baik. Makanya nanti nak nyaur, nanti nak orang Om Swastiastu, diolah situ sautin. Om Swastiastu. Eh, ratu. Nah, komodo kan. Tiang ewah, ngigel di bank. Di bank ngalih kenyem ni ewah, dengan ia kata gede. Buktinya nak balik ni ni. Wayah. Ni malu ada ni nak rame balik. Rame suung. Ini suung, itu suung. Itu malu rame. Oh. Dia nak balik tu, ah. Yén sing dia alit-alit mangkin, alit-alit dia kan sampah mangkin. Tapi ngawin kita karena mangkin alit-alit lebih kuat kan ané kelih-kelihan. Titiang contohnya, titiang pengantin duang tiban, lah pada duang tiban. Mungkin dari itu. Pokoknya koné nganten yang beli kurang diantar dulu gitu. Minggir, nah, pasti tahu ya, jangan. Nganten. Ini kurang kan lagi aja. Eh, jangan bunyi jam 12 pas, eh. Eh, mumpung jam 12 pas, wadah-wadah aku liwat. Eh, sebentar, sama sami. Pikirin, Bang. Siapa aja, aja, Bang, aja kau, aja angin. Belum kau, belum angin. Triwangsa. Semua bank seluruhnya. Sira sané wikan mulia. Sané ngelarang juga. Mulai, udah main. Boleh main. Nang usko burung liak apa tu? Kenapa tu? Kau ada bisa liak dulu, mulai. Eh, dia tu. Cuma liak ni kat tangan ni. Aduh. Kami sedang. Kene. Nang yo bami. Tapi sedang, nah, alit-alit mangkin akeh jaba-jaba, tapi ngawin karena alit-alit mangkin lebih dua. Dia lebih tahu teknologi ketimbang kita. Jadi yang pada yang uang di bank bisa share HP, berdua main TikTok, alit goyang-goyang tuh. Apalagi alit-alit yang muni, yang yakin berdua-dua kok yang share TikTok. Yang yakin onyang takon alit-alit jadi nawang goyang sekop-sekop. Coba dilakon, ini, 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 ini. Kini ku sadar. Nah, yang ku tawang. Ping dua-dua nawang sih tu. Yang ping dua-dua takon goyang sekop-sekop paling ini kok bias. Yang ini nanti yang bisa kaya kok. Nah, kayak uang anu mundur anak cerik-cerik jadi. Yang keras ngurin aku nak dua belas ada ngurin ane badan anak cerik. Yén alus murid nak cerik ngaku. Contoh misalnya dia, anak dia menék témbok, buang tiban bisa menék témbok. Nyoh, dia belum panak dia, eh, ini menék témbok belum. Sehingga dia berkeras murid anak cerik, karena anak cerik itu bagaikan kertas putih, tidak apapun yang diisi itu akan diingatnya. Makanya sing dadi keras saja anak cerik. Makanya menék anak cerik jadi anak dia di témbok ning, tuh, ning. Alus ya, lu. Yén sing nyak ping pédo dia urip ning, tuh, ning. Ulung, ya kan. Urip yang sebab akibatnya. Yén menék di témbok dagang pati, yén kal ulung, yén kal ulung berarti kal sakit. Urip sebab akibatnya. Karena anak cerik itu berdua-dua. Yén sing masih ketiga kali ni, ning, tuh, ning, sing nyak itu, mari yang nyak, eh, bangsat sih. Oh, ini bangsat, sing tuh, jangan dong megang kau ini. Harus gitu, karena apa? Karena iraga dadi nak tua, kéngkén carané iraga pertama nak ada di sastra ning raosan. Pertama, mara lekad anak cerik itu adalah kertas putih, masih déwa. Bagaimana kita ngajungan daripada déwa? Begitu hari nomor dua, boleh atas kelih lah umur 5 tahun itu pasti dia belajar bagaimana kita kita sebagai orang tua, cara raga nak tua mendidik i pianak tuh, kéngkén carané raga harus tua. Di bawah ané madan umur 15 tahun ke atas, itu sebagai teman, kéngkén carané raga nganggon ia i pianak timpal, pang nyak i bercerita ajak raga, pang sing berani kuat, iu ada kasus jani, beling, guguran, langsung entung ke pasih, cara urangé di cucur, coba ketemu ada madan bayi. Yén pelih tu, orang tua tidak. Itu kesalahan pola pikir iraga dadi manusia, kéngkén carané iraga. Mari di sini di bab yang yakin tidak ada yang seperti itu, mari kita bersama-sama kéngkén carané iraga ngajiang ané madan déwék malu sekondén ajiang kén anak duén. Ini mau ngaco dukun tiang ini, beli takut gara-gara ini terus bakal di dunia ini. Tapi tiang sing di tiang main, tiang sing mati sebenarnya, kan undang liang, terus kan biar liang tuh main. Ada ini beli mana kamarnya sama? Gamal ini bungut tuh boleh ya. Nah iya, kan. Gamal. Cang di dunia mah bébél mau ketemu tepuk tangan wadah dua ya, gue mau ketemu tepuk tangan apa yang gitu aja. Ini aja sih posisi itu aja, kenapa cang sih itu aja sih. Ini kan sih nama malah tuh sih, ini kan sih. Hah? Sudah wajib mau cang ini. Sing, kan cocok kok. Ini cocok aja. Jangan sebentar deh. Cang sih cocok aja. Cang cocok, cang cicang, terus udah banyak kamu aneh ya. Cang mau kayak gua, mau mana? Iya, jangan mau mati, jangan. Ini juga mau bilang anak-anak masih. Gak lagi. Oh iya, lu kayak anjing kapalnya cang ae, anjing. Nah, siapa sih masih ada latihan sih ya? Siapa sih sudah latihan? Sorry, mau kece aja. Kalau lagi. Adi ci suud anak ngorin sono di Bacu. Ngoyong deh. Jangan usah-usah ngoyong deh. Oh, sudah ngomong suara, sudah ngomong suara. Kan sebenarnya pesu, padahal kan pesu Betara bayangkan. Hah? Ternyata amun pesu sing Betara bayangkan. Apa bayangkan? Lembu. Oh. Eh, ngomong ini sing si penasaran wijil sih. Iya. Untuk dia tahu. Adi cang lagi nonton kecil. Pang cara penasaran wijil, bisa gitu dah. Emang penasaran wijil nih dong untuk dia? Bisi. Eh, duduk, duduk, cik. Oh, iya, iya, duduk, duduk. Cik, wait, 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 mana nanya? Ah, semani ngomong dah. Tadi semani? Nya rusak pandangannya. Kamu lupa nih, aku jangan. Betul, betul. Tidak begitu, begitu. So, kita bahas. Benar. Mungkin ada ini gitu. Ada ini. Ada listrik. Maksudnya? Konslet. Kira-kira gitu. So, gitu. Lumayan ci main ngayah di bang, enak ci main ngayah di bang. Adi lumayan orang dia. Bang? Di pila ke betain ngayah. Bukan ngayah ini. Cuman pas calon orang buung. Berarti orang buung lagi. Hujan. Sing kayu. Batal ke suruh. Tidak, tuh. Jadi kan belum. Oh, ini di Wante kan ada anu. Saja. Waktu penonton rame. Rame? Rame. Rame yang mulai karena hujan. Ngawar ci bungut ci betul. Sekarang apa ya, Mas? Jadi ci gigal deh. Di bang ci gigal. Benar. Gumi ini gumi seni. Di ci mangane punyang gedang buah biu. Oleh cina. Amat sampai bumi. Ini mulai pemuda-pemuda kreatif. Pemuda kreatif, pemuda nih kali bang, mulai pemuda kreatif. Benar. Apa nih sih? Saya kan demen ya, dekorasi ini kan, ya. Iya. Menyatu dengan alam, ada celonarang, punya-punyaan liu, ada ulang tahun, kain-kainan liu. Sing cara di biar masih di Banjar, gitu. Dija ada urut celonarang, warnanya sama payas. Ini bungut, Cie. Maksudnya? Ini maksud Cie motor. Iya, kalau main kau sendiri, biar masih. Penawar ini Cie main kau sana aja, Cie, kalau kamu. Saja. Apa Cie usah? Apa Cie sih cocok aja? Tuh, bah, Cie disuruh, oh, sana aja, Cie, kau. Kau, Pak, udah, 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 Cie, kau wajib bekas dulu. Maksudnya? Cina yang tanah udah masih. Apa sih sing cocok? Ini masalah pribadi apa sih, Pak Yeri? Ih. Meskipun cang yang tanah, cang yang repot, Ci. Apa, Ci? Ah, sudah tahu, Mas, ya. Meskipun cang yang tanah, cang yang repot, Ci. Yang tanah jadi sana deh, Ci. Bangsa awak-awak ini di kuping bang, Ci, orang cang yang tanah jadi pernah. Iya. Yang tanah terdiri dari dua suku kata. Dua suku kata. Nyen tanah, nyuun tanah. Nyuun tanah. Nyuun di jero kose. Di jero kose. Di dhuwur kose. Dhuwur di jero. Dhuwur dini. Oh. Nyuun tanah, nyuun di jero kose. Di jero kose. Dini. Oh, berarti cang sing nyen tanah, sing nyen tanah, sing nyuun tanah. Oh, yén nak nyuun tanah berarti dini tongosné. Nyén tanah, nyuun tanah. Benar. Nyuun itu tongosné. Iya. Dini. Dini tongosné. Di belakang langsung. Begitu sih nyuun tanah. Oh, yang cang, yang rasa nih. Kan itu harus mau BPJS nih. Piye? Mana cing ada orang timpal, udah. Nyén tanah, nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun di jero ngosé. Jero ngosé. Di luar. Tanah Sapaka Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Ibu insan budi utama raga terbentuk dari air susu jiwa terbentuk dari kasih sayang. Makanya cang yang tadi udah apa ruang sih? Ulian ibu. Salah. Ulian kurang ciang. Salah. Apa udah apa? Ulian tanah. Yén sing cang banget tanah, gini cang. Awalnya juga tanah masih. Yé, cang nawang kenapa ci dong nyén tanah? Kenapa? Yé, karena ci berkaitan taman kota 20 Dalem ci. Itu. 20 Dalem ci. Semua taman kota buku ci. Oh, semua gitu. Semua Abianbasik itu. Citra ada Abianbasik taman kota buku ci. Pangpera kada taman kota pindah Kemu. Udah ambil taman kota pindah Kemu. Karena misi batu sikap itu. Benar yén ci mati, dia mau bakal pes bolong. Hah? Ih, sepatu bakalan. Bukan mati, bukan sepatu ini. Ih, benar atma ci mati itu sama-sama kita aja joget. Cicing ci. Cara ngajian di madan sétra. Maksudnya? Dia biar masih cara ngajian di madan sétra doang ci. Iya. Sétra itu pertemuan antara itu Betara Ludra, ketawa kelawan itu Betara yang Ludra. Oh. Benar tuh. Iya. Berarti prajuru ci suba mempersiapkan dengan matang. Mula sukan mempersiapkan dengan matang. Ketika Betara Durga dan Betara Siwa teka, langsung ketemuan di taman kota. Cicing, cicing. Cik, kamu laku kok. Mana kongos pertemuan ada mana, apa dah itu? Pemuhunan. Pemuhunan. Pemuhunan itu kongos pertemuan itu Betara Ludra lawan itu Betara Durga. Itu pertemuan tuh anjir. Sing awang-awang kongos pertemuan, taman kota, kongos pertemuan ada anjir. Sing awang-awang, sing ngomong, cang aja nih pada sétra anjir. Maksudnya? Iya, cang aja nih pada sétra, lu cang kongos. Itu adalah tempat peristirahatan terakhir. Kayak cara raga lu ya pada kongos. Pang sing memang kuat sétra, bahkan kalau kontrak sétra, pang sing memang kuat, bahkan kulit punya biu, sing ada tanam-tanam, kemudian biu ini mengkremasi. Yén cang sing cocok. Maksudnya? Sing cocok nanya kremasi. Tapi sing cocok. Iya, kemudian raga mengelah ada désa adat, mengelah ubar-ubar, mengelah awig-awig. Kemudian situ jalan. Di désa adat mengelah awig-awig. Yén nok bedik ci ngelah pipis ada ané madan ngabén mawasta gedé. Tapi secerik-cerik. Oh, sih. Pada orang sampai taman kota langsung jadi kemudian. Ya, kota. Makanya kita kawan-kawan nih, nak di désa adat no awig-awig raga, yén sing raga mempertahankan désa adat raga, yén kalau mempertahankan. Ngawang-ngawang. Tapi cang terus terang, kita cang baru ci. Apa kita? Ada termangku dalam pembangunan. Tadi kita Masa di biang pasir undangan besekan semua di toilet, terus mungkin ada dia. Tenang, mau tenang. Ini ngedang cang sekelot-kelot. Sampiang, Sumuang, Biang Pasir, Gebih, semua sing masambat ada di semua sing ada liak ada. Jadi, mun sing ada banding liak di Seronggo, makanya cang pindah ke Biang Pasir. Oh, udah. Karena di Seronggo tuh ada Alfamart, ada Indomaret. Yén liak ci senengane ditu meliak, bisa liak ci sekapan. Dan bumi pun terjadi kiamat. Oh ya, ci pindah ke Biang Pasir, tak ci makanan di Seronggo apa aja ke Biang Pasir tanam? Umur ci ngawang-ngawang ci ngomong. Oke. Cingkir. Tak oke ini ya. Cang ini ya. Ngawang ci umur lemo pahit ini. Ih, adi bungut cang orang ci pahit. Emang kita masesep aja bungut cang. Apa aja sih, Dok? Dok, dia bungut ci, ada masesep. Cang ci nawang bungut cang pahit. Man, itu bungut ci bunyi, kami tahu di dunia ada bungut pahit. Adi ci nawang rasa ada pahit. Maksud cang sih gitu. Maksud cang nih, Oke. Bungut, bungut itu pahit. Adi ci nawang. Cang sih masesep. Nanti asal bungut kurang cang. Sih. Iya sih. Mesti bang kurang cang, dia bisa bungut kurang cang. Ya. Adi ci, ya sih lah. Kita bisa nggak tahu nih, nggak pernah. Cang lu yang mau ci. Benar. Cang pernah kurang, ci pernah kurang. Benar. Ya, cang kurang bisa bungut kurang, cang sih nya. Ini memang ci. Kunci bisa bungut kurang nya. Ya. Adi ci lagi. Betul kan, ya kan? Sing gitu. Sing itu maksud tadi. Kan, dia maksudnya. Eh, jangan marah bisa bungut kurang jangan. Jadi bungut kurang coba aja. Sing maksudnya sing itu, maksudnya gini. Gini beli. Jangan lu sama ya sih. Nah, jangan sing cocok. Cang sing cocok yén nyesap bungut kurang timpal. Bisa, bisa. Kurang nyaman. Nah. Yén cang mah nyesap bungut kurang cang sing nyaman. Nah. Yén ci nyesap bungut kurang cang, nyaman ci. Nah, karena cang cocok nak kurang dia. Cicing, cicing. Ih, ada cicing. Sing itu maksudnya ci ngerti lah, ya, cang mati menyambut, ya, cang saling sesap, itu maksudnya. Sini lah saling tanya, kamu sudah disesap. Bungut ci sesap kami. Ih, ini dah. Ini awang-awang, ini ci ngayah tadi ini. Ngayah di Désa Bang. Boleh cang ke satu. Oh, satu. Satuan nih. Tiga nih, tiga semua. Cang sing nawang ada ci mandung, Bang. Ya. Ci? Cang sing ada mandung, Bang. Sing ada? Sing. Hah? Ini tangkilan ini. Nah, ngomongnya itu kayaknya pesu. Cicing, cicing. Oh, cicing. Halo. Itu cicing. Sing. Kau sudah sekarang serius? Serius. Serius. Nah. Nanti jaga aku mulai pupuk ya. Benar, pupuk cara pisakan jangan. Iya. Wih, TV mati. Hah? TV mesin gelem. TV mati, TV mesin gelem. Benar. Gelem kopi mati. Sing dawaan, ya, gelem, ya, sing ada orang mati, kan. Langsung jangan ada mati, ya, mesin. Kan sing nawang, nah, iya, ada gelem, kan, jangan ada kunci, ya. Itu mau cepet, kan, ini. Nah, kan, ya. Panggil. Nah. Raga dini memarakan di jalan Kediri. Kediri. Kéngkén ini nak mau tenang, tenang, masa tenang. Benar. Sedang anduh-anduh nih bumi di Kediri. Saget ada kini berita di mana? Kerupuk, kerupuk. Itu menjadi jalan saja. Paling belah jadi. Dan ini yang bupati bangkit. Uji awak-awak. Maklu cing bang ini, nih, betul boleh. Macam-macam dah buat, tak nyarang boleh. Sing kéné nak ngelah umah, bang, boleh cing, beda boleh awak ngelah umah. Jadi, umi, beda sih. Udah, nak boleh betaran. Jadi, sing apa sih, jangan libur, bong, bong, bong. Lah, nih, dalam. Aduh. Oh, bibi bisa kacang itu, Bu. Iya. Pemané langsung masuk rumah sakit. Iya. Ih, megaé, nak megaé di rumah sakit. Ini gini. Jalan, jalan. Johan, Kipli, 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 Johan. Apa garang cai ditu di jaba ajak dadua di buka jani sing karuan ucap sing cai. Malah bungut Kipli baé milu. Hah? Apa tu? Bungut Kipli baé milu, karena bungut Kipli ya. Eh, kurang Johan, Rai. Bungut cang ni. Maksud saya kayaknya tu bungut Kipli ni. Eh, bungut Kipli baé, nah, orang sesama bungut Kipli ya. Hei. Hei. Ya, ya, nah. Nawang. Nah, liu yang siapa, liu siapa, bawa kue yang liu. Beli, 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 beli. Eh, eh, ngene, ngene. Apa barang cai toto di jaba janda dua toto nah? Orang ngaran bungut paé tadi toto di sana. Bungut nyén garang cai janda dua tu. Bungut ci ya. Hah, maksud ci ngomong bungut ci kan? Ada bungut ya, kalau ci bungut apa dengar? Udah ci ngawang-ngawang betul, betul. Ini maksud ci kita pasang-pasang, setel kan boleh ci. Ini tak mau bisa mantap pilih tak pilih, pilih ci ya tak pilih. Dia awak yang cang lagi, pilih ci, pilih ci banyak, Bu. Oh, kecil cang pilih ci lah. Ci kencuk kening lu ini. Pasti ci ngantor lu ada kencuk kening lu. Nah, mana ni nemu ni, dari bang siapa ni? Ini sebenarnya. Pasti nawang. Yén suba cai sing nawang, takonang iban cai aja rayu. Yén takon aja, ya. Gelah. Nyén gelah-gelah itu cara gelah masih. Ada gitu gelah. Meci gelah, cesang gelah masih. Yang meci, ben cine. Di cicine. Iya, dia cuma takon, masa ci sing bisa meci nganget nyén gelah. Udah amat tong nyén ci, amat banget, ya. Udah ya, amat banget, ci. Nyén cine, ini, tak paksa, ini. Gedeg basang gelah, tek ulu, tak meci. Oh, tek ulu, jangan aku. Nyén ni. Ngawag-ngawag cai matur, matur né cai naké. Sira niki. Ih, gelah sing jabelen buka jani. Nah, engsap tiga sapu. Nawang kijang tiga sapu. Masa sing bisa mancing anak munyi gelang? Sira niki, oh, yang mesti nawang sapu, berarti dong pergi dong nih. Gelas sing gadelan, Gusti Patih ngerti tunda. Nah, sekarang Gusti Patih rapi bocah ini. Kok cak baru kecil kening orang cai. Wah, udah beda sih, tambah apa bedanya? Nah, kira di tengah. Engken, ki adi kesian, cai. Udah sih negak. Oh, negak yang beli. Matur, Bang, cai atur, cai. Wih, yang atur tiang bungut, tiang semua bungut tadi nih. Gitu dong ini. Sing kéto maksud gelah, eh. Mang punapi? Ya, gelah jani lakar medal. Panjak-panjak di Jaba suba pada siaga. Sampun, sampun siaga, sampun bekti. Pang kéto suba mara lah demen lah. Jani tangkil iban cainé melah, iban cai ngalih tongkol. Tuh, ini kan ngerti, ampun, bungut, dia sebut sama bungut. Wow, emang. Ini dia, Ci. Inggih, mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Gusti Patih Merti Kunda titiang, parekan sareng kalih sampun siaga nyantos linggih Palungguh Gusti Guru.